A Rhys yn gorau gweithio'n galed am y bêl. Mae dal yno i Jamie Hughes. Worrell unwaith eto yn ei chanol hi. Will Evans yn ei chanol i on. Mantais i Llanymddyfri. Rhys sy'n cymryd i amser. Y bêl yn dod allan i Hughes. Hughes ar bas hir i Maynard. Maynard yn dadlwytho'n effeithiol i'r asgell chwith. A mor sydyn â hynny, mae Llanymddyfri wedi ffrwydro ar lwyfan Super Rygbi Cymru. A Ilan Phillips yn sgorio cais cyntaf yn y gyngrair. Wel, dechreuad champions gan Llandovery. Ni'n gweld yr amrywiaeth sydd gyda nhw yn ei chwarae. Y blaenwyr yn trafod y bêl, i'r olwyr dwylo syml sy'n neud e. A bas dros y top, Jack Maynard digon o rifau gyda Llanymddyfri. Mae Ilan Phillips yn neud yn dda yn y gornel. No compete, play on. Mae'r bêl yn fyw. A Taylor Davies gyda y bêl yn ei ddwylo. Da ni'n gwybod sut fath o berygl mae Llanymddyfri yn gallu achosi o ardaloedd fel hyn yn y cae. Davies sydd dal yng nghefn y sgarmau symudol. A Pŵl yn ceisio arafu yr arfen fawr yma gan Llanymddyfri, ond Taylor Davies sydd o fewn modfeddi o'r llinell gais. A mae Taylor Davies yn sgorio ei gais cyntaf o'r tymor ac yn cario ymlaen fel nath o llynedd. A Llanymddyfri sy'n ymestyn i mantais. Wel, mae pawb yn siarad am gallu Llanymddyfri i ledu'r bêl chwarae dwysedd uchel. Ond mae'r gŵr yma Taylor Davies wedi cael sawl cais tymor diwetha. So ni'n fe byddwn ni'n gofyn am contract a arian am sgori ceisiau achos bydde fe wedi gwneud ffortiwn blwyddyn diwetha. Mae'n edrych fel un fel nath Pontypool amddiffyn yn dda, ond mae'r hyrddiad nesaf na yw'r un sy'n bwysig i Llanymddyfri. Maen nhw'n aros yn gryf, a nath Taylor Davies yn dda yn y diwedd i sgori'r cais. Matt Flanagan. Mae'r bêl allan i Cochrane. Kelvin Davies yn ardal y dacl yn rhoi'r platfform i'r mewnwr. Meek. Mae'r bêl i Mahoney. Mahoney a'r bêl yn lanio yn wylo Jordan Thomas. Y gic yn hyfryd tuag at yr asgellwyr. Ac mae'n dechrau perffaith i'r hanner. A Matthew Powell, yr asgellwr, yn croesi Pontypool. Just dros munud o'r ail hanner. A mae Pontypool syth nôl yn y gêm. Pontypool 8, Llanymddyfri 12. Wel, mae'n ddechreuad perffaith i Pontypool yn yr ail hanner. Bach o lwc gyda y bêl yn adlan mi, ond Matthew Powell yn gwneud job arbennig i sgori'r cais yn y diwedd. Oedd eitha lot gyda fe i wneud i reoli'r bêl ar y llawr. Ond penderfyniad Jordan Thomas yw e i dod i'r gic i'r gornel. Yn chwarae teg i Joel Mahoney. Yn ymestyn yn uchel Callum Davies. A dyma ni dod eto yn torri drwy'r bwlch. Joel Mahoney angen chydig o gefnogaeth allan dros y top. Y bas, yr holl ffordd. Matthew Powell yn sgorio ei ail gais o'r ornest. A mae'r dorf cartref wrth ei bod maen nhw ar ei traed. Maen nhw'n bloeddio i cefnogaeth. Wel, mae'n ardderchog. I ddechrau, Mahoney fi'n credu sy'n mynd trwy ganol llinell amddiffynol Llanymddyfri gyda symudiad wedi paratoi yn yr wythnos. Ond ni jyst yn gweld hyder sydd gyda Pontypool yn yr ail hanner. Mae'n syml i ddechrau, jyst symud y bêl. Mae'n dacl sy'n cael ei gochi, ond mae'n neud mor dda i gadw'r bêl yn fyw. Sythu'r dyn, a mae Matthew Powell mewn am ei ail gais. Meek ar bêl i Morgan Allen sy'n taranu dros y llinell fantais. Will Evans yn ceisio creu chydig o broblemau yn ardal y dacl i Pontypool. Yn dod i ffwrdd gyda'r bêl y capten Herbert. Leonard yn y boced i Kieran Meek. Feed from the piece. A mor hawdd o hynny mae Pontypool nôl ar y blaen. Profiad Kieran Meek yn gwybod bod yna gyfle fan hyn am 3 phwynt. A mae'n benderfyniad clyfar gan y maswr. Rhys ar bêl i Hughes. Green nôl tu mewn. Ond eto amddiffyn gwych gan Pontypool.
Cic gosb arall I Llanymddyfri fan hyn. Mae'n deg I ddeud, mae hon o fewn gafel Jack Maynard. A mae brofiad yn sicr I weld fan hyn. Dydy hwnna ddim yn boeni. Jack Maynard yn profiadol. Maynard yn rhoi ddi rhwng y pist. Pontypool 18. Llanymddyfri 18. Yn y bôn yn cael ei dynnu'r tir. Morgan Allen eto. 3 chwaraewr I dynnu Allen I lawr. Ac eto yn croesi'r llinell fantes. Meek ar bêl. Allan I Scrivens I Mahoney gyda gwacle. O, am dacl arbennig gan Iwan Hughes yn y cefn. A Osian Davies yn dwy'n y bêl. O, am dacl enfawr. Ac yn y diwedd, Will Evans, y clo ar ei gêm gyntaf i'r clwb, sydd yn hyrddio honna I lawr y cae. Mae hon wedi bod yn gêm anhygoel. O, mae Nathan Hart di dwy'n y bêl. Waw, am funud hollol. Anhygoel, a mae Rhys yn mynd yn sydyn. Y bêl gyda Adam Warren. Warren yn chydig o help yn dadlwytho i'r asgell. I ffordd arall, mae'n efantais I Llanymddyfri. A mae'n efantais. Pontypool yn ceisio arafu'r gêm. Dyla Fali sy'n dod yn ei chanoli. A mae'r dyfanwr syth yn ei boced. Cerdyn Melyn. Mae'n gam milltir yr awr yma. O, am gêm o rygbi. Am noson, am gêm hyd yma. Maynard ar gic. O, mae'n crymanu hi rhwng y postyn pella. Llanymddyfri 21, Pontypool 18. Just dros 5 munud I fynd yma. Push for me. Leonard I Sam Scarf. Sam Scarf sy'n cario'r bêl o dan pist. Llanymddyfri. Mae Llanymddyfri yn amddiffyn am ei bywydau. Yn ceisio bod yn drefnus, yn ceisio peidio ildio unrhyw gigos. Morgan Allen sy'n cario tro hwn. Off the foot, play on! Mae'r bêl yn Off the rhydd. foot, play on! Pwysig gyda hi. Play on! A mae di mynd rhydd gan Jordan Evans yn rhoi'r cic lawr y cae. A mae'n mynd allan ar yr ystlys bella gan Jack Maynard. Mae'n pwyntio at y dorf, mae'n pwyntio at Pŵle. Ond Llanymddyfri sy'n wedi dod I Barc Bont-y-pŵl ar noson agoriadol Super Rygbi Cymru. A Llanymddyfri sy'n fuddigol ar sgôr terfynol. Pontypool 18, Llanymddyfri 21.